Program Director Masego Mfundisi bingelele wonke ama guest speakers lakhona la ngiyabingelela ngibingelele abafundisi bonke abakhona namhlanje egameni likaJesu ngibingelele lonke bezalwane namhlanje phinde ngibingelele ama instrumentalist ethu la sibingelele na wonke amasamisti egameni likaJesu sanibonani bazalwane egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu kulithuba lesiniketa lona nami bazalwane ngitelana nje toshaka nqane into masilela beka introduce i-theme mina ngizo introduce liverse angithi bazalwane egameni likaJesu lanamhlanje. Amen. Ngihambe ngedwa bazalwane nami namhlanje ngihamba nalo sesengithandana naye bazalwane nalo sesengithandana naye bafundisi uma mngani bakubona ngazi ngamsukuma nawo bakubona. First Samuel also when it's bad hamba naseswa. Amen. Chapter 7 verse 12 bazalwane. First Samuel chapter 7 ilo verse lanamhlanje egameni likaJesu. Khona lo na standard 5 lo ngcono bazalwane asifundzele ngala. Yes. Chapter 7 verse 12. Verse 12. Yes. Sifundza ku First Samuel chapter 7 verse 12. Amen. Samuel wabese uthatha litshe walimisa emkhathini waseMizpa naseSheni waletha libito wathi yi-Ebheni eza athi simakade usisitile kwazi kwaba manje. Hallelujah. Esikhathini lesinengi mntumwa siye silithathe igama silisebenzise ngendlela yokuthi sijwayele ukuthi abantu balisebenzisa kanjani. Esikhathini esinengi uma sibheka leli gama elithi Ebeneza siye sithi leli gama lisho ukuthi usihole kwaze kwaba la. Akukho wrong lokho bazalwane, but the original meaning of the word lithi leli gama lesihebheru lisho ukuthi uNkulunkulu usisizile kwaze kwaba la. Ngamanye amagama kusho ukuthi uNkulunkulu liBhayibheli bathi lithi leli gama it is the stone of help. Ngamanye amagama uNkulunkulu hayi ukuthi usiholile but usisizile ngoba bebasempini lebe beyond their capacity. So uma bayibhekile lempi mkhashwa bathi abayibuka bayibona ukuthi beyinamandla phezu kwemandla abekanawo ukuphumelela kwabo akusiyo ukuthi ngemandla abo but ukuphumelela kwabo kube nolusizo labalithole enkosini base sebathi sitawubeka litshe la ngoma idwala laphakade silibonile lisita
kule simo manje uma uthi Ebeneza usuke uthatha ipride lonayo ngoba leligama lelithi sono lisho ukuthi it's an acronym lelisho ukuthi self-interested nature egameni lika Jesu i-self-interested nature okusho ukuthi wena uyakhona ukwenza sono ukuthi wena uyakhona ukwenza egameni lika Jesu but Ebeneza uthi wena ukhoni but ukuze uphumelele ufanele ukuthi uthole usizo somewhere. Uma uNkulunkulu adala umuntu ambeka ensimini yase-Edeni endaweni perfect but kunento angamnikanga yona hayi before the fall ngishangakawi but uNkulunkulu angamnikeza amandla okwenza konke kungaba wabesumdalela Eva ukuthi amsize ngoba kunezinto ebezima ukuthi asizwe akekho umuntu okhona ukwenza konke wonke umuntu ukhona uthola udinga usizo ukuthi libe khona namhlanje njengoba sikhona lana akunandaba ukuthi unemali akunandaba ukuthi une-crowd akunandaba but ukhona lakhona udinga usizo khona ukuze ukhona ukudlula athi David umakhuluma ngelinye ilanga uthi ngiphakamisele amehlo ami ezintabeni usizo lakasho ukuthi isentabeni uthi usizo lwami luvela kuJehova ngamanye amagama egameni likaJesu every time lusizo khona lethi inkinga abantu babheka intaba. Hallelujah. Uthi David inkinga mina ngiyawaphakamisa uma kunetintaba ngiyawaphakamisa bese ngibheka la khona usizo luvela khona zobemezela namhlanje ebusuku eBeneza ngizothi wena uyadinga usizo. Uthi Elijah angacabanga ukuthi uyadinga usizo athi uNkulunkulu kuseleni mina ngedwa bonke abaprofethi bafike uNkulunkulu wamfukuzela wathe wena ngina 450. It's not about you. It's not about you. Kunabantu abakhona wena ucabanga ukuthi wedwa awukho wedwa. You need help. Egameni likaJesu athuma khuluma egameni likaJesu uHagari umfazi wa-Abraham aqeshe wabulala umntwana angaliboni usizo aphekhala acabanga ukuthi usizo lukho waNkulunkulu wavula amehlo wabona usizo. Namhlanje sizothandaza ukuthi Nkosi sivula amehlo ungafi usizo lukho.